Joto nai tongnai takhu mkhu mma mpha hanao phaiyong India bai India phathar ni joto suh nai tongnai no skangther rao khakchangmo hambai ma riphi ou. Khe tini yo chini Narbai houhgra le chini Bru broi yo keha snung lanaima inspirational brouh hing pho chung samai ou, abo khe bung khe album de rao pho no khephi ou, abo ni khe phi ye choreographer pho no bung khephi ou. Khe bangma se bini talent le khe bung direction de rao pho no khe ou khe naima chini Bru broi yo keha broi kraoh hing pho no chung samai ou, abo dei ma bai se chung tini le kaukma the the ni sa khnari nai. Khe chung kaukma salai khosni skang wo chini nai tongnai rao no palma saimo le bo video no yaphang ching yo mchudouh thar ye nai nai hing ye palma sai ou. Khe taoh wo phai di, chini taoh wo mkhui keha bai chung kaukma salaimo the the ni khnalai na. Khe mkhui bo chini Bru Daily News and Entertainment keha bo khe YouTube channel se. Khe boro wo nini jo kaham riphi mai baoh ye skangther rao no khakchangmo hambai ma riphi ou. Nung no pho no khakchangmo mai yaphai ou, ro ang no ring ye nini channel wo mani kautma kaham salai ma baoh ye ringmo baoh ye khakchang ha. Akhe nung je step lamo, nini taoh poila ching je step la saphaimo chini Bru ni je entertainment lama wo tongnai rao no direction ong thou, choreographer ong thou, actor, actress, singer, joto ni baoh ye nung sningmung khe nini pho bo lama keha kaham se, hing khe nung step lamo ni baoh ye nung no bo betha khe tre kchu wo kathou hing ye wish ma khe nini baoh ye. Khakchangma sa khe ma tong ha, taoh wo chini mkhui de yo chung mehnai bung keha bini wish, bkha ni wish rimo khnalai ha, khe ang pho no betha khe khakchang ye no ma tong ha, khe taoh le chini je jo chung je railai ni hingmo ma je sung khnalai ma, abo ma jo se taoh wo chung buskang hinglai sna khe, mkhui nung no chung emne mehnai bo samung dei rao album thungmo khe bini nung film pho no keha keha, khe abo dei ma Rangjak Ha film hing ou, abo no khe abo dei rao pho chung nung no nuh ou, khe arpho mostly chini je nai tongnai rao le nung no sningnai no tong ou, are pho mmung dei rao khe nung bukte tongphi hingmo dei rao le sisouhpai ya pho no ongphi mai ou nini full detail le, abo dei baoh ye nini mehnai biodata pho no hing sna khe nini introduction, self introduction chung no sa sa ye khna di. Hello, aini mmung khe Hamchouhti Reang, hing khe aini para khe Dosda Kanchanpur, je sinai le si ou. Hing khe asuh nung tong gra le, hing khe aini qualification hing khe ang B.Ed pai droi, last year no B.Ed pai ha, taoh buskang rao khe TET rao kma rao ri nai, MA, BA to pai ha, pai ye no B.Ed khe mi, asuh wo kono. Khakchangma sa khe ma tong ha, taoh wo chini mkhui ni keha bini sningmungma chung no sa no khnari ha, hing khe bini sningmungma rao pho no taoh wo chung no sakhaoh no khnari ha, hing khe taoh le chung uchih sunglai phi nai hing khe nini family ni kaukma chung no sa sakhlai khnari phi le. Aini family wo taoh apa to kroi kha, thoi thanng ha ba, amung tong ou, achoi tong ou, amung ni mma, hing khe ata, bini bsa knoi, bachoi bang khrouhbroi, hing khe aibi song pho no chung bai pa tong ou, aibi kmoi, hing khe aphih keha. Asuh no ha chung noi jona, at jona de noi jona kau. Khakchangma sa khe ma tongphi ha, khe taoh wo mehnai bini family detail chung khnalai phi ha, khe taoh wo je chung sungma le sungma pho no nang le nang ya, arphi pho bini mkhu bai khe khnamchumo bai ye taoh wo chung sung ye khnalai nai, abo ma khe nini hobby le tma soklai phi? Aini hobbies le boro no just modeling rao, dancing rao, straight phan ching no ang hamya ou dance. Hing khe abo dance ni through no ang acting hing di, nini choreography, direction pa wo hahma bo dance aini hobby ni hoite no ha ou. Khakchangma sa khe ma tong ha, taoh wo chini mkhui ni chung mehnai bini hobby rao taoh wo chung khnathaoma khe no khnalai phi ha, hing khe taoh le chung sungma no ma khaoh tre tuinang phi na. Abo ma khe mehnai nung no chung sning ou, mehnai bsamo album dei rao wo nini acting naithaoma khe chung nuhmo rao wo chung sning ou, bini khe phi ye nung film keha time phuh pho no ma sa ou, Rangjak Ha hingma film pho no nung khe phi ha, boro wo nini bsamung rao, khe nini acting rao, nung kau samo rao chung bangma nuh ou, abo dei ma khe naithaoma rao khe pho no nuh ou, khe abo ni khe phi ye nung direction pho no khe phi ou hing ye chung khna ou, khe choreograph dei rao pho no khe mi. Khe nung no je taoh wo nini mmung nung sa ha Hamsouhti Reang. Hamsouhti Reang le sbo phi, sning ya mang khe nini saohhung ni description chung no sa sa de khna. Hamsouhti Reang hing khe tre mungha pho hoih tongmo khe le kroi, je nang buskang wo nuh tongmo abo no. Ang betha dol rao bai tongnaima hamya ou, noi klih khe. Balai ktulai kroi khe kthalai ye pah brouh bai. Hing khe nang je ang samung tangmo brouh rao no sungmai nai, ang betha khe gingsa pho do, jemon ang choreography khe tong ha, dancer rao ba actor actress rung yang tong ha, bar bar retake, retake, retake la tong ha do. Arpho ang gingsa pho ang ging khe phnuh ya na khe, ang mnoi nai, pechal dei khe khe ye rao, mnoi ri ye brang no sa nai, ong ya kho, akhe ong khe nai di do, ang le akhe ong khe tewa, bodei khe kroha hing khe, bunai ska, mane abo pho ging bai ya na khe, mnoimo bai khe sa ya, bodei khe pairuma ma hing khe ang choung ya je aini words ni deing yo being hurt ong thou. Choung ya. Jemon, ada jemon actor, actress ta phai ha. Bang atkasa nervous ong yag do. Shooting spot thanng ye chung no nuh ye ba camera face khe mai ya ong ye nervous rao ong ha. Hing khe ang abo no feel khe ou na, jodi ang tui khe brang mai yang tongmo tre se mai yang thanng nai. Bkha wo hurt thanng le lachi thanng nai. Abo ong baoh ye ang aini ging no control khe mai ou hing no ma choung ou na, steh phang ching yo control khe ou. Nouh wo rao pho no asuh phnuh tei ya mnoi. Hasmukh hing de nai Hindi bai khe Hasmukh, ang bele betha khe mnoi ou. Bini bai pho tong pho no bini pho no mnoi mchu ou, hing khe ang pho no simple. Asuh hai phai pho ya. Hing khe ada brouh khe ano choung pho ang no nai ye betha attitude nang khe nouhma ging nang tong khna, krima sa ang tong nai choung pho. Abo dei ya je ang no si thanai khe bung khe pura ulta hing ma sa ou. Ma hing khe ang je kau sa wo, pa brouh bai ang free ong thanng ou. Abo no. Are no, khakchangma sa khe ma tong ha, taoh wo chini mkhui ong dei wo mhehnai bini description taoh wo sa khnari. Hing khe taoh wo je bung samo ma le ang pho no mhehnai bung bai malai ye, bodei ma feel ongpaimo ong ye, je bung samo ma le khroh dei khe no ma tong ou, ang bung no appreciate pho no ma ri phi ou. Hing khe chung tre sung ye khnalaima kho khe phi na, taoh khe chung sung ma khe favorite kha bai chung thannglai na. Khe taoh wo nini je favorite skang thaoh chung sung ma khe, nung chini Bru ni chámungma wo ha na, nini favorite mui rao le tma ja so phi khe? Thamso humo. Chaohkhoi mtoi, thamso humo. Abo dei ma rao se thaoh kho ang, betha. Chaohkhoi mtoi khe achoi ni yak ni. Bung chaohkhoi mtoi song ri khe mangso rao se nang ya thaogramo. Khe thamso humo bai abo chaohkhoi mtoi khe dalmo ha pho nang ya. Abo se thao. Khakchangma sa khe ma tongphi ha, taoh wo chini mkhui ong dei yo chung khnalaiphi ha bini thaohmo rao. Chini Bru ni chámung wo le joto se chaohkhoi mtoi rao, muiya chaohkhoi rao, jepho chaohkhoi yo chánaima ja, bachunai abo dei ma rao thaohmo rao taoh chung khnalaiphi ha. Hing khe mhehnai nini je favorite taoh wo je nang dei khe ye, mhehnai album dei phongthou actor actress pho no hing sna. Khe abo dei khe ong tongnaima wo le tla bsing yo le sbo no favorite kuhphi, hing khe broi bsing yo le sbo no favorite? Chini Bru actor rao ni bsing yo de favorite hing le uang khe se kroi ma mi khe, khe tongnai rao le bangma no kaham khe tong ou. Hing khe skang ni generation no le thanngsi yang phuh le kaham khe nai no gbangma taoh ni kta kta ni bsing yo khe chini, ongko ang khe pa brouh naimo le soman ya le kingdo ongkoi. Nung naithaohmo nang nai khe phung tongmai ou, hing khe aini mote khe actor hing khe sisa nini sudu dance mo haphung ya, acting pho nangphi loge wo, ada khe dance rung ou, ada khe acting rung ou, hing khe abo both nai khe hing khe body pho no nang thanng sisa. Ar chrai rao phai ye baihsa msa thanng pho actor hing thanng ya thanng sisa, actor hing khe pa role wo jemon mchang nai nang le khe romantic wo, nini dancing, comedy, overall wo khe mai khe, abo dei khe height rao kma rao khe chini Bru rao kom ong tong kho, height nang ne, chrai chrai kholi king pa phainai rao chrai chrai ong mi ang khe chubai torbai khe ma nuh ya khong tong. Hing khe abo ni bsing yo pho no tong ou ba favorite uang hing le kroi, arpho jemon Dravid song, Dravid bung bini romantic ongthou comedy ongthou je ri yagmo le bung try khe khe tong, khe bung tre grow ong tong. Bung pho nung khe dancing ni through thanng khe Hiresh pho no, bung pho je nung choreography khe rimo le bung pho khe tong. Tong ou, Alex Bampu song pho tong pho, taoh ni kta rao pho se bangma tong ou, hing khe favorite hing le uang khe le samai ya kho na khe. Khe broi bsing yo le khe? Broi ni bsing yo pho same nung tong. Nini Manorama song tong ou, dance, bini khe dance pho no tong ou, acting pho tong ou, bini pho tong ou. Hing khe broi ham tong di khe Susmita Reang song pho no tong ou. Bini pho no fan base pho no bang tong ou. Hing khe favorite hing uang khe se choose khe mai ya khong tong. Bang pho se improve ong tong khom sli khe ne. Hing khe bung no se bung se rungkuh khna hing khe bini pho talent taoh sa baihkhouh tong ou. Bung no nai khe bini pho talent baihkhouh tong ou mi. Favorite hing uang khe khe mai ya kho, arphuh pra ang bang no naithaoh ou. Khakchangma sa khe ma tongphi ha, khe taoh wo chung khnalai ha bini favorite role le sbo sbo phi je, taoh wo acting khe tongnai yo le sbo sbo phi hingmo ma rao chung khnalai phi ha khe, nini je favorite taoh wo rchah tongnai ha na singer wo le sbo no so khnathoh kuhphi tla wo pho broi pho? Singer rao pho se bang se tong le ne taoh ba. Newcomer se phairuh phairuh skang ching sa tang khe to Ai Parmita. Bung best ongsao tongmo. Khe bung to senior ong thanng ha. Taoh kta kta ni bising bini yakgu Anamika song pho phai ha, bani pho khna tao. Hing khe abo dei no gbangma phai ye taoh latest wo khe Pinky Chakma broi. Bini khorang ang ham yag tong. Je bini abo khani rangjakma ang je direction khemo abo ang phuh ching bini gan khna nai mi, taoh je kta kta baihkhouhmo rao pho ang bini gan no le khna thaoh tong na khe. Tla wo bsing yo le khe? Tla ni bsing yo Biswanath pho khna thaoh ou, Sahil, brang ni pho romantic hing di, dance hing di, brang pho no kaham khe baihkhouh tong ou. Bangma se singer favorite se khe se mai do, jan jan quality le khe. Jemon Molsing Ham ni bini voice quality alada. New Sky Team rao ni. Brang ni pho alada unique, brang khe different phaiphi ou. Brang pho alada, brang pho khnathao. Ami jan jan different wise hing khe pah no se ang le. Pah, pah taste se nang le kine. Maya chakhui bai mohang phi ye ne, khe ber mai mtui pho nangphi ou, mangso pho nangphi ou, mi ang le pah no se chá tong. Khakchangma sa khe ma tong ha, taoh wo chini mkhu bai chung no hinai je singer rao pho bre bre khe ongphi hing ye. Khnathaoma khe je taoh wo bung samo ma le khui ye nai kroi khe ongnaima khe taoh wo chung no sa no khnari phi ya khe, taoh le chung chih sunglai phi nai nini mainai album thungmo rao gbangma chung nuh ou. Aboro latest le ma sophi? Aini le ang thungmo le kroi se kroi kom se. Ang le back camera wo tong ye, choreography direction se bang ou. Aini le film khemo, Rangchak Ha film, je aro ni moha. Hing khe abo ni pore, tei keha tong ou, Jacob Reang ni hing bini YouTube channel wo. Abo keha, abo ni pore khe tre keha khe Rangchak ni Waridu, last month, bo month ding kha last month no phaimo abo knoi kho. Tei pho no tong ou do project phai ou arpho. Ang khe kma hing nai direction bai choreography yo dei nai besi focus phai tong mi. Camera buskang phai ya man se ongklau tong ye samung tang chumo bang mi. Ang project mai pho, ang abo project no ang nijer khe ye mani ang direction no la ye bini kheri kheri mo bang na khe. Aro se skang, ma hing khe ang khe thanng khe direction no kroi thanng nai brouh. Hing khe ang khe direction choreography yo hah thanng thing yo, ang buskang tongmo le kom no. Khe buskang wo aini music tara omtui phainai abo le ang samai ya kho, kene ketham project le phai tongmo no, ang sure ri ya khon na khe. Khe nini hinai ta abo jepho je nung thungpaimo ha, abo album sing yo all time views bangthaoh khe nung no aboro ni se sni kum dei khe mo ma le buktui ma phi? Ang no sni yagmo le ang le buju mai thai ya. Album ni through, album ni skang wo se ang no sni yag na. Ang Aitorma fashion show 2017 no Miss Aitorma mai ha, winner. Ang pho ching se ang no sni yagmo bang na khe, hing khe music video le ang le kom se hah khou. Khe abo ni pore bini sni yag khe as a actress sni yagmo khe film wo sni yag khna, Rangchak Ha ching Bru rao je sni para brouh no simo khe. Hing khe music video wo le actress hisab le ano asuh si yag ya na. Choreographer plus direction deing yo se ano si yag khna ang ma choung ou na khe. Arpho audience le si ya, mtui ching yo si. Are no. Mainai taoh wo chung khnalai ha bini deing yo keha bung khe Miss Aitorma wo pho mai mi dei khe taoh wo bini chung khnalai ou khe abo ma le ang le ja ang nijer pho se sisouh ya bo ye taoh wo abo ni kaukma no se thai ya thai ni chung sung ye khnanai khe bo ning Miss Aitorma maimo ma le mphuh wo bo si yo phi khe. Abo tai samo, mane 2017 wo. Ang phuh wo no Miss Aitorma competition phuh wo winner ong mi ang. Hing khe ang choungmo khe ang phuh wo nching no ang sni yagmo mai ou, choung ou na khe ang khe, hing khe bo music video ni slái, aro se ang no sni yag khou. Ma hing khe abo 2017 por khe choung ha brouh ang bai connect ongpai ha, pa brouh je industry senior tongnai rao pho pa ano sni pai ha khe bo ye, ang le abo beauty pageant no hingmai ha, Miss Aitorma, abo no se besi, abo ding no sni yag khna hingma tong, music video no. Khakchangma sa khe ma tong ha, taoh wo chung khnalai ha, mhinai bini, mhinai talent ni khuiphi pho se, tre bini hammungma, chung kaugboino no sa ni khe broi hammo ma, abo ma pho Miss Aitorma rao hing khe Tripura wo le torthaoh khe ye broi hammo se mo ma, abo deima rao wo keha bung first maiphi ye tongphimo se chung, mhinai ang nijer pho no si ya mo ye ang betha khe sorry khe ye ma tongmo je chini nai tongnai rao no pho no. Hing khe aboro wo mhinai Miss Aitorma jodi ong nai khe, ma so le khe nai nangphi? Miss Aitorma chung no ang pho judge khemo khe nung keha winner ong nai khe nini thing ni je quality nang ou. Abo ong ha sudu broi naithaomo bai ya, beauty with brain. Nini sense, mane nini knowledge nang ou, nini ma hing nai GK tong ya, reasoning. Nung no je question sungmo nung bekhe answer ri mai, ba nung nije no bekhe represent khe mai, nini jati no ongthou, nini village no ongthou, nini family ba nini state, state ni phathar tang khe. He abo nini kau samungma, nini mnoimungma, hing di nini hingmungma, nung brekhe achouh, nung being bai bekhe behave khe. Abo joto nai ye se, abo joto ni deing yo nung taoh bo ong khe ang bo se winner ong nai na khe, hing khe nung broi ham ye tong pho, nini thing yo knowledge kroi, ba nung being bai behave khemo hamya. Nini achouhmo bahchamo nung rung ya. Hing khe le mai ya na khe. Are no khakchangma sa khe ma tong ha, taoh wo mhinai Miss Aitorma ong ni man ba wo le brekhe brekhe nangphi hingmo ma, taoh wo chung clear khe no chung silai ha, khe chini je mhinai talent nang pho no hing sna khe broi kaham. Khe abo dei khe reasoning rao wo krung krung khe ye achouh thing bahcha thing kaham khe ong tongnai rao le buskang wo je abo Aitorma wo pho no participate anma pho bodei bodei se hing ye taoh wo chung no chini mkhui bai sa no khnari ha khe chung tre knowledge pho no chung ta sisa bare khna hingma chung ou. Khe chini je nai tongnai rao, specially chini broi rao wo le betha khe nangmo kau pho no ong ano hing ye ang ma choung ou. Khe chung uchih tre sunglai phi nai khe taoh wo le chung sung anma khe nini direction nching se chung skang sung choung nai khe bo direction nung khemo khe choreograph pho no ong sna. Abo khe nung khemo ba, menai nung bo deima ni kaukma wo keha snungmo de rao khe pho de tongphi de? Snungmo hing le kroi, asuh Tripura wo chini Bru artist je senior phainai rao pho keha pho snungmo se kroi do. Nije ni chung Bollywood wo naimo, TV wo nai ye, chung gan nuh ye, film nuh ye, abo nching se chung snung le khe. Khe abo dei ang pho snungmo hing ye ang na dance snung, na direction snung, na acting snung, ma snung ye just step phang ching aini khe hobby ang msamchu do. Dance aini hobby, ang music khna khe msamchu se thanng ou, abo dei khe ong hai no khe music khna khe tongmi ang no rao sa hang khe, amung apa song bazar tang khe, doka phung pai khe msanai sa gan sa rao ye. Aini hobby se abo, hing khe abo ni ong tini tini koi chung nai nai family kinto. Hing khe je zaga chini interest tong ou, hing khe aboro focus khe mchu. Hing khe aini first kmang ha choreography ni bai sa khe ha. Choreography khe dei khe dei ang choung ha direction se ang khe khaoh mai mle kini. Dance maha chouh khe ye tre being khe ri tong ye, nung choungmo dei ong ya taha le khe nung bikhe khe ri mchu. Hing khe pura direction ang choreography ni through tui no direction ha thanng na khe first le director ong nai hing se choung ye ang le. Ang le first wo hahma khe dance, hing khe ang le dancer ong nai keha hing se choung ou na khe step pho le. Abo ni pore torning torning khe choung ha, ang choreographer ong mai ou. Choreographer pore khe ang se ha ang direction pho khe mai ou hing khe town jora wo kaham de hamya de le si ya, jepho ang direction rao khe tong ou, audience rao ham khe khakchangmo ya phai ou, bra aini samung no asuh hamyagmo ni baoh ye. Hing khe ang kromo rao tong khe bo ang buskang tre pho abo no kaham khe ni try khe nai na ta. Are no khakchangma sa khe ma tong ou, taoh wo chini mkhui ong dei yo mehnai bung kau samo ang rom rom la nai mi, abo bodei khe bo no bung abo je Miss Aitorma wo pho no ka khna hing pho ma choung ou, mo hing khe keha betha mature khe moma khe ang nijer pho no ma tong ou. Khe abo dei no taoh khe chung buskang sung anma kha bai chung thannglai phi na. Khe bo choreographer khemo ma pho no ongthou, direction khemo pho no ongthou, mphuh bo sinching so khe phi mklai khe. 3 years rao kanai ha, first, ang first choreography khemo keha khe Kaubru music video, Rumi Murasing bai, kla ni mung pau thanng, Halok Ktal hing ye. Abo se ang first choreography khe ou na khe romantic se abo le dance pho jong ya. Aro abo khe 2019 no dei phi ha, 20 yo pau thanng do. Thik khe ang bo ching se start khe ou. Tarpore ang sa B.Ed khe ni thanng ha baire wo, khe sa gap thanng ha. Khe B.Ed khe pai phai khe last year ni ching khe ang pura continuously rom thanng ha. Khe taoh jora pho no Isor si yag ye, taoh jora pho no choreography direction mai tong kho. Khe abo no. Khe mehnai bini je professional taoh wo jora wo professional no hingmai ha, bosi tham kaha, khe bosi tham ka khe gbangma bung choreograph rao direction rao khemo pho no tongpai nai khe nini, mehnai bo je nung choreograph khemo khe direction pho no ong ha, abo ma le mehnai taoh wo jora wo tang suh so kam klái ha na? Correct khe le tang suh ka hing se jepho 25 rao, 24, 25 rao nai. Abo dei khe no. Hing khe bo nung choreograph khemo ongthou, khe direction khemo phongthou, abo je acting khenai, broi phongthou, tla phongthou wo, nung abo bai se samung tangthao thaoh hingmo rao le tong tongphi khe? Actor, actress de? Actor, actress bung bai samung tangthao thaoh le hingmai ya kho, maming khe ang pah brouh bai khepai ya kho. Je, maming khe ang to director, hing khe choreographer se, producer to ang ya le kintu. Hing khe ada wo producer rao ano sa ou, actor, actress nung choose khe di, gan ni hisab wo. Hing khe ang concept chung ye actor, actress saimai ou. Hing khe ada producer khe tong ou, actor, actress ang je choose khe nai abo se ma la nai, nung just choreography, direction khe di, hing khe brao ni icha ma la ou. Hing khe abo dei ong mi pah bai, pah actor, actress bai samung ma tang ya kho do. Hing khe ang beshirbhag samung tang ha, kla rao ni bsing yo khe Dravid bai. Pas khan de, choi khan khe ha bung bai le video. Hing khe broi khe bo bai besi ma tang mi hing le kroi khe Manorama bai, ketham ma khe ha, Selina Reang bung pho no broi pho naithao acting pho rung ou. Je phrung rimo le bung pho khe Selina pho no, bung bai pho no kenoi de ketham ma khe lai ha. Kakuma Reang bung pho taoh upcoming phai, upcoming no hingphi ha, phaipai ha, arphuh no chaoh chrai ni bsing yo le newcomer dei khe bung pho phai improve ong tong ou, tre bini future bright ong tong ou, ang bo abo no wish khe ong khe bung pho no rung ou, bung bai pho no tangthao. Hing khe Kaubrouh ni bsing pho tongphi mi le khe, jemon Rumi Murasing, bung bai pho no tang ha, bung to singer, actress joto no chung sini ou, khe bung bai pho no tangthao ou. Game ye khe yo last ni shoot khe Lipika Debbarma bung no to pah no si nai. Khe brang bai pho khe, hing khe brang bai pho tang thong je phrung rimo dei brang pho no dai di dai di catch khe ong khe je tangmo bsing le pah bai no okring yag tong ha nai. Ano khakchangma sa khe ma tongphi ha, uchih ha, khe taoh wo bung sbo bai so tongthaoma khe ye, tangthaoma khe ye bini samung no ong ya phi hingmo ma dei rao taoh wo chung khnalaiphi ha khe, nini bo suh nung mainai choreographer khe ou, direction khe ou, khe nung acting pho no khe ou khemo le, je keha thing yo inspiration maiphimo de, abini khuiphi ye nung keha suh no credit rimchumo rao le de tong tongphi? Credit hing ye le, abo dei khe le kroi, inspiration hing khe chung sbo no hing nai je chini skang khe thanngnai rao no chung naiphaimo. Bollywood to sa se pai ya, asuh bangma. Chai phang ching yo, chini amung apa song nai tong pho, chi chung pho nai bi o. Naithaoh ye jemon Madhuri Dixit, hing khe Sridevi. Brang keni no nai ye ang dance snungchu. Hing khe brang to, ang bo to msa ni krung ya de khe brang ni. Ang bo brang no nai phuh ching se ang aini thing yo dance msa ma abo dei khe phai ou. Hing khe tarpore chini Bru ni baikho ha, jemon ata Sorot song phai ha, ata Krishal song, ata Chanakya song. Khe brang jokhon tui phai ha, abo dei khe ang bo khe ang pho chung no nang tor khe ang pho thongmai nai sini. Khe inspiration ang brang no pho no samai ou, ata Sorot song, ata Krishal song, ata Chanakya song, brang no pho no. Ang brang no as a chini senior, brang se skang tuikhlai mle kintu ata Sorot se ang bo beta respect pho no ri ou. Inspiration jodi hingnai le kroi, hingnai khe brang no no hingnai. Taoh wo chung khnalai ha, bung spontaneous inspiration mai khe chung, bini credit rimchumo rao, abo dei ma rao chung taoh wo khnalai ha khe, tre thaiha nung no sungchumo ma khe, nung keha film khe ou, Rangzag Ha. Khe bo Rangzag Ha wo nung asuh khe bsa han jora wo nung saohthaih ye ma tangphi ha, abo dei ma rao pho chung no sa sai. Saohthaih ye ma tangmo le, chini producer song se, bang no se sung sti, brang se sabai nai ha, ang nije le or khe sapai nai. Arphuh no, chung chini best ri ha no hingmai ha. Mane brekhe director hing se wang khe kroi do chini. Hing khe achu no bung producer ong ha ba. Te director alada khe lasi ya. Chung no khe na. Abo dei khe mane joto mile no samung tang ye khe na hing. Khe chung hard work le khelai ha. Arphuh samai ya audience rao brekhe ong ya ha, brang ba chini samung no ba nai de nai the ha. Chá de chá ha. Hing khe kromo rao pho no tong khna, zaga zaga le chung pho snu tong kho ba do. Keha bo chung professional ya ba, taoh wo se chung bo no snu tong ba. Hing khe naithoimo tong khe bu khakchang ha. Hing khe je zaga naithoi yo tong khe bu ang tre try khe nai chung improve khe ma ba. Hing khe tre keha kau khe chini audience rao no, Rangzag Ha film YouTube wo le release khe ya kho, arphuh miya khe Hojagri yo pho tuinang ye. Phnuh khna ang nijer se advertisement khe mai yang thanng ha, samung busy onglai ye silai yang thanng mi. Hing khe brang tre buskang rao mtui yo phnuh ni hing chung tong je pho brang bo channel ni through dei rao information rinai nai. Khe nang please thanng ye je zaga phnuh thanng ye nailai di. Hing khe nai ye sa di chung mtui yo zaga chaya ong tong kho, chung mtui zaga wo samung kaham tang tong ha, nang ni comment se chini bo iba tha matter khe. Khakchang. Khakchangma sa khe ma tong ha, taoh wo hinai je abo brang thungmo keha chini Bru wo first censor board bai khe ye keha approval ri ye, keha censor board chini approval ri ye thungmo ma boi no hinai brang bsa ha so aro wo khaukchui khaukpoi khe ye thung ha chung khnalai ha, khe abo ni khuiphi ye taoh wo chung no pal saimo pho nung ha, khe abo dei khe ye je abo film je nai ya kho khe tongnai rao no nai nai hing pho no taoh wo chung no khnathaoma khe no taoh wo chung no sa no khnari ha, khe tini ni jo le chung katha ma kha bai no chung hinglai sna, khe abo ni khuiphi ye chung katha ya khosning skang wo da laha chung saruhmo chini talk show boi yo chung sung ye khnaruhmo ma abo ma kauthai no se taoh chung sung ye khnanai. Khe nini deing yo mkhui ou, kautma kaham dei ha khe nung keha kchaihma dei ha khe keha uaingsouhma saihma dei ha, abo dei ma nini deing yo tong mi khe taoh wo the the ni sakhlai ye khnari di. Uaingsouhma khe ang to bo line no se khe tong ba bo line through no message ri. Chini thing yo taoh important ma hing khe chung education le do sob somoi se important. Nung actor pho ong thanng di, dancer pho ong thanng di, je kuno zaga thanng pho no first chini priority kma education. Nung education no complete khe tingpai man pore nung je samung pho khe tong di do. Mchang. Arphuh nung keha samung no acting, ma mi khe Tripura le Bollywood dei khe ktor ong ya kho ska. Bo le chung le taoh se raisa droi. Chini hobbies, jan jani mchungmo dei khe se phai tong kho le kintu. Asuh production ktor pho kroi kho, asuh nini rang bang khe bo samung tangmo nini future thanngmai nai abo pho kroi kho. Abo ye chung bo samung chini hobbies ni pho khe nai no chung, je saomchu je msan rung nai le msa nai, rcham rung nai le mcha nai, camera direction rung nai le ri nai no. Arphuh chung poila tma nang education. Abo ye ang priority, first priority le ang education no ri ou je pa no no message ri chung ou, aini khlai chrai, aini mphaiyong, aini bahanao, aini saohba rao no je bo lama wo phai ni mchu tongnai rao no pho, please nang education no skang must khe prepare khe di, education complete man pore je nang mtui lama thanng chu rao mai. Hing khe taoh wo je pa zaga wo cheloi tongmo chini chraiha rao drugs rao la ou, phi abo dei ma no besi suthuhmo no, please nang abo no avoid khai di, khe je mma mpha rao pho no try khe di brao no abo lama wo hoih ya man khe laruh mai ya man ba drugs le betha hamyama se. Abo no chung chini Rangzag Ha movie pho abo no tui ye no phnuh ni chesta le khe ha, arpho chung souhplung de ong souhmai ha ang si ya. Please nang drugs no brao no avoid khe di, tre drugs mo ha ye tre phihnaima jinis, hamyama jinis no khui ye, chini lekha pora no betha khe suthuh ye buskang thanngma bo ye nang joto no request khe. Khakchangma sahkama tongphi ha, taoh wo chini mkhui dei yo keha chung no kauthai kaham bai kauthai moilo nang khe ye sakhlai no chung no khnari ha, hing khe tini ni jora le chung katha ri mano khe nai ha. Khe chini je nai tongnai rao no yaphang ching yo mchu dop tha ri ye naiphi ba ye tre bai ha nang no khakchangma kaukma ma saphi ou. Khe chini mkhui no pho bosuh chung kaukma gbangma chung salai ha, bosuh jo kaham mailai phi ba ye tre bai ha khakchangma kaukma sa no tini ni jo le chung katha ri nai ha, joto no khakchang ha.